Naalarma digiti estudyante mangisursuro ken sumagmamanong empleyado ti Mariano Marcos State University kalpasan ang nakaawat ti universidad ti bomb threat babaen iti email ken text message. Insigida na parwar digiti adda iti uneg tilawag ken Batak campus. Chinekmet digiti otoridad iti aglawlaw tapnon siguradwen nga awan iti pangta ti seguridad. We prioritize the safety of our students. Di mo nang inaramid mi, di adda imo na nga nag-send kanya ako ng the threat. Nag-shift kagad kami ti online learning. Pinagawid mi dan. Amoy manen nga medyo detoy ko naman deto yan. Di kita'y siguro someone nga masadot nga may klase or other colleges in-announce damit nga for the next 3 days awan tigpapa-exam, etc. I don't know kung ano yung number one na purpose nila. But again, hamimit mo mabaling ignorant dito dahil lives are at stake. Inayon ti pagadalan at ikang runaan ang maapektaran iti insidente ket digiti laboratory classes. Daytoyan ti maikalima bomb threat iti MMSU iti uneg laing tinasurok maysa atawen nga maysa kalitoy ket drill laing. Kadagiti a bomb threat binigdig digiti otoridad ti maysa a faculty member ken maysa nga estudyante nupay kasta saan na may bilang nga suspect digitoy gaputawan pay tinapigsa nga ebidensya. So it was na-filter yan out of Tinamayanda, actually taga Bintar, di mabaling ko na ala dya IP address di Bintar. Tapos na-trace na DJ parang house. And then paano nila na-identify, doon kasi nakatira yung tao na yon. Pero yung bahay na yon maraming nakatira. Pero in-identify lang yung dalawang pangalan kasi related to MMSU. Pero nakasarita may dan. They deny it. So, no they deny it, mabaling kwalata. Mabaling kuwain nga rod, do further action kasi wala namang evidence. Gapu ka di bomb threats ang naawat iti pagadalan, maplan-plano iti pandakabukel ti bukod da cybersecurity team. Babaen ka daytoy, manamnama nga adda matutukan da iti pandakadeterminar ti source dagiti bomb threat ken saan da na masapol a kanayon na nakadepender laeng kaditi outside experts. Sa bigat, nag-dinirekta akti ITC min, ITC and our computer College of Computing and Information Sciences, mag-form kami sarili ming cybersecurity team. And we will hire experts from this field, kahit yung mga national experts na, gasto sa mi. Kapno no, once nga simrek kada kami, ma-lock-in ngayon si DJ ko. Kasi no, habang bumaybayag DJ ko, nga haming nga makita nga nasaya at nga urayan mi pa lang ti Cybersecurity Division, ti PNP. Medyo bumayag di ko. So, tatan, dakam nga mismo no kanti mang trace, hopefully. Narik namin digiti sumagmamanong estudyante iti panagdanag gapo iti naawat iti pagadalan da bomb threat. Kunada kayla ken Amy at ilaksid daytoyan iti may kadua kapadasan da iti kapada nga insidente iti bukod da pagadalan no sa dinong awan met iti nasarakan da bomba. Masapul nga ibilang daytoy a seryoso apangta iti seguridad. Mabuting kami, sir. Siyempre, sir, threat kata data. Mabalin ka maisagmak ng estudyante. Adalat tada nag-miss, sir, kasi hantimit ang munus-usto or us-usto talaga, DJ. So how would you feel tomorrow nga rin mabalintot sa school yon agdandanag kanto pa lang when no feeling mo hamit nga seryoso unay dito nga threat? Kung may ibagang han unay seryoso dito, sir, ta bomb threat nga rin, sir, ta i-treat nila ta as a threat, sir, nga us-usto. Tap nun, ma-save time lang, sir. Malaksid iti mabukela cybersecurity team, manamnama nga addapay nga agbalin nga strikto iti pagadalan kaditi sumrek ditoy ken kasapulan tupayan iti RFID dagiti lugan. Agtultuloy met iti naiget a panagim-imbestigar diti otoridad pakasiknan iti napasamak. Mark Magdirila, Balitang Solid North.